Bueno, güei na casería vinimos al preu a ver les vaques. Vamos a veles y les races que tengo nesti prau, algunes d'elles. Bueno, aquí tenemos alguna vaca. Aquella d'ellí blanca ye azul belga, al igual que aquelles dos que tán allí. Y luego ya tendríamos estes tres que se ven aquí, que estes son asturiana de la montaña, o roxa. Luego aquella que hai ahí en medio ye limusina, bueno, ye cruzada. Y luego hai una ahí junta al poste esi, que esa ye casina o asturiana de la montaña. Si, por exemplo, vas a un supermercao y no mires bien de dónde vien esa carne, pues no sabes lo que tuvo comiendo. A lo mejor tuvo comiendo cualquier mierda que hai por ahí y luego eso pasa toda la carne y ye lo que después comes tú. Por eso ye bueno saber de dónde vien lo que tas comiendo y qué ye lo que tas comiendo. ¿Qué pasa? ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, guapa? ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Qué? Piquiñina, ¿qué pasa? ¿Qué? Hombre, ¿qué pasa? Bueno, y con esto acabamos esti programa y la primer temporada de La Casería. Esperamos vemos mui pronto. Y que sepáis que esta ye la tranquilidá y la buena vida.